Pem pasal tha pianga bung som pakhat na ziak tu sivan lal rema tho kan lak ham nuwa tho thum na tan turin an in man le ta chuta zet chuan thil ro puya thlengta valupa aw that rual chuan pianga chuan hiam sata keima mei thai kho mi fapa tia aw thatin boliana chu aphoi voka avir puizet nuwa fawai chhun pelin ahan bin nang tare umayale mi puisa hok in thunun zo lo chu buan tual lama anron chimphei huka lalzalia na lom lutuk han in vai vel po chu leika tlang sanga tangin atek thlapala ana lem lo na in se ek zinga kherhatlak fu awangin aber luai maya o khai o tianui hok chungin leika tlang sang lam chu apan thavele mai boka parbo mi puiten buan tual dailu mai antum chu valupa pathum ta chuan an danga kirleri ro in buan kan la zolo maba kan la nei ti in valupa chung chuaka chu awlo lava mi puite po an tol kirle ta duaka chuta thuam chaka chuan buan tual aron pan pheya pianga point thok ala ham nuwa thapui thole tumin ain sangmara buan tual lai taka chuan ading kak tawa thuam chaka chuan nui hai chungin pianga chuatin sila thiana I chakini thiam kher mai ka thian te pathum meu point an khin phak lo chu ke buan ruali ni lo ve ti in pianga ban dinglam chula in aphartira in pem tlangwal chuan vor hi ne tu ani a chanchin hi in la soi war tok lovani lu sei tlang tluana hian ani han king zo tur hi an om ngut lovang ti in awla lava chuta orale kola churing takin tlia piang miau tak oe ti in anron awa mi puita chuan an lo zom duala an hlapang chuam changcheang reng taksi chu sa in lalmuala chuan laman thaile ta hep maya pianga chu choi kangin an sepa lalfanu thang moi poin alung dum tu pasal tha tuai tir chu chuang ti hriat takin amel wanga zuan in tulaya pianga soi ange in parbo moi tu lalfanu le parbo muan tu mei thai fapa te chuan zan lama le katlang sang an moi tu na in holoti hriat taka in heng ria lin an thua an phundun sapa atuka lalzaliana le a upamin zamvela te poin mipui ma an lo in tiam to ange in mei thai kho mi te se huanga sial an thlung ta ve ani kho thang lam buan chak pali te poin an ngam lo wal an ton ta ka wangin hak han zau zel an tum talova pianga theina fak chung le zoi moi chung zelin an kholama an kira buan tuala lal thar lo pianga chanchin chu soi lovin an om thei don hau lova athan sar jam na tlang athui lua ti hlang main pianga ming than na chuan chak le thlang chim le mar adeng chu nge don ani ni han liam le dewa ngan bom te lo parin azudot savate an chian nak to a mualki lu pa tele ram hualten lo tur ram an enzoa minol puiteram en tur ni chu alo thlenga chung ko ai o mi pafa te chu kochua an thu huka lalina tanga dar khuang an tum hun chu an ngak thapa valupa tenen an in piak ron nuwa aw thian khar chungin pianga chu alo ding chuaka akam chuak ngai changa an ngoi thup lai chuan heti hian thu a soita a ole parbo mi pafa teu voina hian in thlahung takin thil soidu kanei ani engtin nge kumdanga loram tur in lo en to dan ka shelova loram tur in chu awanga buaina le dowan kai hial angai phana thil hi alo thleng zau to thin ni in kan valu pa te hian min shila hei hi apoi kati in tha katilo tak zetani voina chuan mei thai chumchia le thokmo chungten alai lum changsela mi pafa in ngai le parbo in ngana ta chuan hei hi kan thangkam na mual hei hi ka voucher ti po om lovin
Zau fe ma zel ram kan en turani. Keini mi pa fa te adai de nga kan om lo chuan kan mi le sa te hi an him lo ngal ani ringot don sia. Tin midang ram en tole per an ze to na chu duam takin tu main I chu lo bokangu. Bule bal hi chung luai khuanu mal som na ania. Kan bo tu ram la ahang tha in a thol la kan thol do na. Kan ei tur tok le kan san tur tok chu tu te po hian kan thar le nge yang. Ati tamiel miela. Tu te po chuan an pem pasal tha thu soi chu tha an ti em veka. Mi pa fa te chouter at thei thu ani awangin an ril ru an siam sau sawa. Lalina tanga dar khuang an ron tum tu vu hlur ta ka chuan tuma dua ma wanga man mo phili om lovin sul kalpa ngai angin zau puingo lampan chuan anin zui ta dua pianga thu soi point om zia anein athok thangang ni turani kumtin thu alo en chung chang le lo ri awanga buaina ne nei vereng thin parbo khuwa chuan chutiang buaina chu a om tami alwa mi pa fa om na le chung rual deuh te chuan zau fe ma zel thloma wal tumin peran zep ta theva engkim mai chu atluang tapur mai ani theire veng pa kela phei chu ain titlom ngai fal deuh ni turani an thelo rama dai ram enin peralo zep pek hiani oma hei chu ani em loveti in an ko kira alai luma chan pha ta the mai ani ome loten fela rite an sa fel nuwa real lovin mi pa fa te chuan lova an tran zui nga la lom tur mu zo lo kho pa mi te en dong tu ma om lovin som rualin anin lom khoma zau pui ngothim dukrui mai chu an han vat eng ta duai maya pathloi kuale anau te po in lom khomin nitin phur takin an cha chuaka an siam man a ro in an tha a thatlang boka kola le pianga te chu masira tangin orale rum thanga te chu malaya anda nileng mainan rum mai thina anni khatwat po chu azau tha hal viu thina ni mi palovat le me chenau keng chu hlang chunga chuangang anni an lo ti ma thlon lovin lova hi anna arumin mi patho chi bi kania in hliam khuai mai te a hlau om mawangin ril ru nei rana tho chi po ani hemi kum po hian sekhan veng tlangwal zi ka chu athingzar thak che sualin atlapala reia na thok theilovin a box sop nge ani chutia chol lovami pafa ten nitin mai thapui an han tho ta ka chuan ramtuk thawang lai akai me chuan loan invat zo khat tamaya thokmo chung le mei thai te pui bomin an han chele sanga tuna meu chuan zau pui ngo chu an tuk dar nein wa chap chu ain photlu ta sul maya chapchar olen hun mang turin mitin te point ril ru zang khai tak an putlang theita ani zan khachuleng len hun om vela pianga te ina tlang au pa aron lang lola pianga le tlia ka te chulal in kai thuai tura lalin adu thu aron sina anni unau point muang chang lovin lalmual laman panzuya lalin an thlen chuan valu pa te baka pathloi kwa room thanga kola le piang chezo ka te chu thun mun remin an lo in tung fel a to a veng pa zathua ma po meng phel phangin alo thua piang aten thun mun an han rem fel ta mo tia lal zaliana chu alo ding hloi maya ban charin thu chu asik hong ta khaile ka upa te ba ka kan valu pa le ka pasal thate zanina hian thu poimo tak chaitur kan nei ani hei kan veng pa thua male alom pa khalliana te sapela ram chuakin thulom om lo lam an ron sin hoa kan siat angin kan mar lam ni khatle chokmakala lalngun thiawa khuwa mual phea oma anni khuan en son khuwa wangri khamsa fiar puiluya kan in ria ti chuan mual phei khuwa chuan fiar puilui helam ram ron ka in kan ram wal huam chin buk pui ngo le sahuai tra tlang dung te lowata na vatin
kutan ron thlak ani ome chumi chungchanga chuan engtia thu han sik thluk tur nge ti hi zanina kan in ko khom chanania kut kuang kuin kan ngoi mai don nge palai te tirin thil soifel kan tum don nge mual phei chu epin kan kam mai don ti te karil ruwa aom te nuai ani kan ngai da ni han soitlang te angu atia athule ruaya upasuya chuan amui ali hlap nuwa akaron ang zui thuaya lalpa buk pui ngole sa huai tra tlang dung te so ke ni par bo khuwa te tan chuan lama hlain kum kho thua kut kan thla ngai lo ramania chuti chung chuan kan ram wal chunga mi ani angin kan ta ani I thu po mu masalo le indil masak om lova hetia lalngun thiawan kutaron thla ngot mai hi thil di kanilova ngoisan mai chi apo kangai lo amai ro churem na du mi kan nia palai te tira thil omzia inzo chian masak kha tha katie ati chara an upa fing tak suya thu soi chu an pompui ti hriat takin upadang te po chu an bu ngata chuta valu pa te lama tangin ko achu aron tong chuak vea lalpa kan upa thu soi kha ka thlop viu mai chuti rualin in hriat to hnu ma ni se thil han soi mai du kaneya kan laka tlom pa ek thai ta tlang pheilal to kulale mual pheilal ngun thria wata hi an pa te u naw an ni awangin kumle khuwa in ti thathin an nia thil ka han suidon mai hian kan laka tlang pheilal tlom ta ka wangalal ngun thria walung dam lo hian heti zong hian minnek ta emmoni chu te kati dewani englam po hoi kain huame atia an soi ho nak nuwa palai in tir chu tha an ti tlang ni inalanga pianga chu angoi renga wangin lalzaliana chuan a hming meu lam ri in angai dan te soi ve turin a han karta pianga point lal thathum zu chu alem leka do thlenga thu ama lo en reng tu lalfanu thangmoi a thlek zau nuwa angai dan soi turin ading chuak ve ta lalpa palai in tir ngai chu tha ka ti e ama ero chu palaya che chuak te thuken tur chungchanga karil ru alo buai dewa in rem kan du e in remangu vati liam satlia mai kha nilo de vin ka ria buk pui ngole sa huai tra tlang dung te hi thloma atana kan bo ngai lo ram po ni se kan ram wal chung khoilai po hi kan havin hum him kan du reng ti kan lan tir anga in ka ria hetianga khokhat lal ve meu in palzu thi ka chek mil lo zo tak mai ania chu wangin eng khosoi lova kan ram an ron sa hek mana ilung oina tur tok thil phutla chumi thu chu kengin palai te po an cha chuang mai tura ka ngai devani I thil phut chu atamemo atlememo chu nang le par bo kho zaum na turani ati chuak ta he tlangwal kumbi po la tam lo tak hian aram ven him adua mual pheilalin anlal apal zut na po chu angai theilovin par bo khuale anlal zalia na zaum na chu von him ngei adu ti po ni thara pon pui pho tret lukin alang chiang ani chuti zonga piangan thu aron keuta ka chuan ngai tuana thar pu in an han soi ho le naka piangarot na chu tha an titlang ta hle a athil phut te soi turin lal chu an kar zui ta lai mai renga lal zaliana eroin chople chila chu tianga thil phut han soi mai tur chu a hai cham dewa wangin angoi rawa a khon bol upamin chu amel tarula par bolal upamin zam vela hetiang ni khu alalin thutlung na siam mai a har sat chang po lalai o zo taka kam thla thin poin trong hunani ti ria in aron in sang mara mual phei khuanen hian kan in tiat tok view ome in doan zuamani point tu te main in hlau hau in karing lo amai ro chu in han soyang khan palai te tira in rem na kong hanzon phot kha atha e kan raman sa hek mana se puitling pangale silai fung khat phut ta ila chuan kan ram kan hau nat zia atar lang chiang tok view ome atita
Pathloi kua poin anau te nena palaya chet chu anin huam thu asoi zui ve vata. Lalzaliana poin mumal takin thu azial muma. Upa te zinga kumbi nauber. Uparo kola chulal ai o in kalsela. Pathloi kuan anau te huain zui se. Engpo thleng thei ani awangin. Valu paten khua uapin. Tlangval te lo cher riam sela. Palai kalte thuron hona zirin an omzel dan tur chularel hole niro seti in thutluk na an siam felta ani. Val upa ko soy ang takhan tlang phei khua le parbo khua te in nor lai khan lalngun thia va hian apa nau fapa tlang phei lal tok kula hi puyalo tum ut to a amai ro chu lal tok kula khan parbo khua kha azuamin ne ngei ain ringa mual phei khua te po in rol lo turin ati khania khatia lal tok kula le a khua te an tlom le tamai si kha athi sen zompui mual phei lal ngun thia va hian alana em maya san lewang mu mal om lo va parbo khua handau ngot la chu thil ti chi ni me wina resi lo rem changa zong zui tarana kan ramwal kan khop kham talo ti chuan lamin buk pui ngo le sahuai tra tlang dung chu lowatan athe tamia kutan thak zui ta chat rengani parbo kholama tanga lamkal anlo lan hun hi an thlir reng to zoka lamkal in tir lova an ron kap ta thutani po atal buai lo turin an in ring ruvet to boka rarel thangwal suin fun pui an erlok diam to ni lalngun thia va hian pasal tha ruang rau na tak panga aneya heng pasal tha te hi atong chan le ain nga na ten nia parbo khuanen anlo in do ta thutani poin ne tu zok an ni ngei hi aring hle ani zanlama parbo lal in thurel chuan atu ka khua akha ni khoshichin deuta chuan mual pheilal ngun thiawa andem thu an chak chuak cleara tlangwal te thin rimpo in do chakin an zek loma tunari chuan parbo khua te hi lusei khosang zinga po silai fungkol tamber pol an nia pianga hnungzuya pasal thanun kong chui chome parbo tlangwal te po hi in do chakin an zak reng hlomani pathloi kuale anau te po nikhat in buat saina atan hun an man nuwa uparo kola hnungzuin mual phei kholama an in sir chuaka silai fung an choikim vek theya kola le room thanga te poin silai hlole amu an keng am ngang mai parbo le mual phei in kara zan khat hunan man nu in atuk chon thang hera mual phei ko chu an in sir thlenga thok la in vaibel an lakaya an thu thluang diai hloma uparo kola chuan an hnung zui tu ta chu amel kuala mual pheilam chuan kulan thuam tharna sa in dawan cho ut mani mele engpo ni se an lal thir deng tlang buaya so ka mel hriat thata kania ain lama in zui tlang ta photila khuala tlai chelo boka en line lal in po kan kai ngal mai aniang chu ati chara vaibel chuan khat an zuk zo hnuwa kulkan tumin an tho chuaka kulkiang ralven buk ngak tu mual phei tlangwal pathum tenen anin machona uparo kola chuan parbo palaite anni thu soin kulchu hon sakturin angen zuya mual phei tlangwal te poin khokhat palaite me chuchel khotlai lovin kulchuan hon sak ve mai boka ralveng tlangwal pakhat ruaina hnuaya khochung chuan dailuta mual phei mi le sa te chuan an mutu in an lo thlir triaya thirdeng tlang buaya in lampanin an in zui zela karlovan thleng tamai renga mual phei lal thirdeng poin a in dailut tu te zinga uparo kola mu wangin a khual thlen te chu that takin alo chona rapa zufang bel choi thla in maufian nen a chopa pathloi kuale anau te poin thanem ngai takin an in hop chok laya uparo kola chuan an thlen in pa hnena khokhat palai an ni thu le an kal chan te chu asoi zunga
en lai nge alal in kai an du thu a soi nuwa room thanga kola tlia kale ora te chu thlen in lama lo ha chol tura cha in pathloi kuale pianga te chu ruain zalo angreng takin lal in lam chu an panta a mual pheilal poin parbo lama tangin palai an lo thleng ti a hriatin valu pa tele a pasal tha chuan vor panga te chu a ko tira ko kim takin an lo ngak thap to ni mual phei pasal tha te zinga zahunga hi tlemin akumbi atam hleka thathum rualero alanilova midang pali dar noka kap thanga pazona than herale ke hola te ero wanglai hun mangmek mani to ka huaile thei fingle chak ve to ka in ngai an ni veka parbo khodo chu an in huam thak zakani mual pheilal le apasal tha te hian ral rel lockdown an nei ru khiau to a fiar puiluya khoni ai o te thingluang zo a in ma chon turin kan sowanga an chuan vor te thingluang atanga kan sa thak zo nuwa parbo khuwa chu runin kan hal zuyanga an mi te chu pem hruain kan hruai vek bokang ti in ruam manna an siam lok diam to ni parbo khuwa hian pem pasal thatuai tir huai sen le chak tak mai a om ti te chu an hravena me maya midang te ero khual kai khopa ming cher an om an hriat lo awangin ani pem pasal tha chu ngam chiang sa tura mual phei pasal tha te hian an in ngaya engti kongjong po in parbo khuwa chu tlom chiang sa tura an ngaya an thil ruam man ruk te ti puitling tura che tho thuai chakin an zazek zek ve thawani buk puingo le sahuai tra tlang dung ram in chuna wangin eng thil chiang e thleng chodon ti chu tran tlang la si te me po in an la hriat lo thil in thu ania mual phei lam ral rel ruk dan ngai tua chuan thisen chuakin nun na hlutakin atuar le ngai don ni ina ngai thei to ni uparo kolale anung zui tu ten mual pheilal in an dailu chuan lalngun thria va point khokhat palai te me chuti in phung hlutakin alo dong songa zubel te lo chopin thunna te alo ko mu ve zunga thunnan rem fel nuwa parbo upa ro kola chuan ding mevin an kal chan le an lal rem ti na la masalova buk puingo le sahuai tra tlang dung kutan lo thlak mai chu poya ti thu te an lal thil phut chung chang le in rem taka khosa kho del an du thu te chu trong tluangin a han soi masadap dapa mual pheilal le ami poimo rual te ero kasa se khathi tak mo ti ngai tu ani om takin an thukun run hloma parbo lam chuan mual phei lal kam thla hun ngakin ngun thria wa chu an mel renga mual pheilal chuan a mel hlia bolek lek khopin vaibel chu a han ham khuvut futa chuta ban chuar hian parbo palaite in zom khop mai kan thua hian kan thiame kan ti hau lova mai ro chu kan ram kan ei fe tak dewa wang hian bubala phang mai donin kan in hria buk puingo le sahuai tra tlang dung ta hi nangni tan ronbo pha kan i chuang lova parbo lal chuan lunglova ala em lowang chuti in kut kan ron thlak tamai ani kan din mun himin hria thiam pui ve kan du khom mai atia chuta mual phei upamin chuan an lal kam thla chu ron tuin in nie kan lal soyang khan tram pui mi thi tuara chuan chamle me al ena om ai ngot zongin ti in heti hian dam kho chuan a tur kong kan han zong ta chuania lal zaliana po a mai za omin a thil phut te po a om viwa amai ro chu tiangin se han koi mai tur po kan nei lo silai fung te phei chu khodang kuta hlan kan tum lo hrim ani kan du dan taka phei chuan ramri chungchanga perte tar tha in buk puingo le sahuai tra tlang dung te hi kutin thla ngai chuan lo awangin kan kuta in hlan mai hi kan phut let sewa chu kan thatlan na tur le kan in rem thei dan tur kong po ani ome ati chuak veta a pathloi kuale anaw te ngai dan chu ni lovin an rik chu phiar mai an chak mel hlom hle a ma se chu thil thaber ani lo tian hria ngoyan chu ram ri a
mual phei pasal tha te chuan pianga le asilai ko phir chu an mudu hle a asilai atangin an pem pasal tha chuan vor chu ama nge chuani ti po an hre chiang hle ani mual phei pasal tharu changlam to zahunga chuan a o athen khur nuwa thum du thian tlang takin thil ka han soi ve ange kanu pamin soyang khan in lau thil phut chu kan pedon hau lo chewa in do lo le thisan in chualova in biak rem hi kan du ve thova athengang lo ani ero chuan ani ni kan in huama athak thakin kan thak to mayang chu atibul ta muka pathloi kwa chuan lo chang ve thuin ngoi teu kan lau thil phut te kha in tan rit tham tura kan lo ruat lova rem ti na la masalova kan ram in sa hengman kan lalin thila phut hi thil dik lova po kan ngai heklo kan hlan don lo cheu athak thakin kan thakang hanti tol ang chi khachu athua bul deuh em maya ti tak taka te chuan pa le pa tuma in hlau kan om lova athua zirin zol do zo ka te kan tang thin ani chau zo kani a hanti ve tangata pianga point midang chong le ma in an ho tu pa thu soi chu alo tui nia ni e mual pheilam hian in rem kan du ti si in rem na lam thu in chak lem hleilo eng po ni se kan lau thil phut chumin hlan nge anga yani ngai tu na han mang zaw le de ula min hlan du lo hul hual ani chuan silai met pu ka in do e mote kha anga yanga ka tong tu huat thu suwa chu tiang thil chu alo thleng ani chuan tlom zo ka tang thei in ni ve thova in du emo du lo vemo min hlan tho ala ngai do na ni kalau tong chuang de wani ero chuan min tha thi mang cheu ati ve ta sapa mual pheilam hian an tham lovin in rem na kong an zo donin a helova trong po asum kar du bik vak lovani chuta mual phei pasal tha kap thanga chu a tho ter ta at maya se chil na khian ania nu kong dang te chiam om lo ani tak ber chu in trong kama in do mai po in huam tialang renga in huam na le tin ke ni lam po kan in huam e amai ro chu kan in ral pui nor chuan poi soi lo nu nau ten an tur tel ngai dona heti hian rem ka han ruat teang tu na tangani som aliam le nuwa fier pui lui kuang zaw la ya thing luang zo in khoni ai o te in ma chon sela ading chang zokin buk pui ngo le sahuai tra tlang tung te hi an chang zuyanga atlom zo khuain ading chang zo khonena se pui tling som le silai fung ni an hlan tel bokang parbo lam khan chu tiang tur chuan in ngam ve do nem le tlang kama kan lo hriat danin pem pasal tha thei tak le huaisen takin nei thu pon soi tak kha bomak thu mai nge ani ti phezong kan hrelem lo ti in an ral lo rel lok dan chu tlang tir nge tumin parbo pasal tha te chona thu chu an pau pui ta mual pheilal ina chuan khuawang akal ta nge ti turin an re zui ta thapa uparo kola soile mai tur shelo po chuan avai bel pakin abianga a hai to mai parbolam palai te po anin ngai chan hloma wangin tuma tong zai chat om lovin an ngoi renga chutialal in chung are tak thapa chuan lalngun thriawa chuan khisuk suk chung hian kha parbolam palai te chu in ngoi tak tat dana ka pasal tha chona kha in changam lo ni in ka hreria ani chuan in du le zan in ta chu ka khuwa cham ta ula nak tu lama in kirle mai aniang chu buk pui ngo le sahuai tra tlang dung ta chu keinin kan chang zui talo lo mayanga bo sen lo ram ruak zau tak in lanei thowa wangin elam hoi chuan in mit ron siai to lo ula a thamai ome ti chuan kan in rem thei mayem a han ti thum du ta parbo lam palai ta chu an duap tran ta de unia angaya wangin anui zat rule nge a chuta pianga chu thangul per ang mayarangin aron ding chuaka e khai lalpa thil thatur zok le thil thui zok kan ngai tu thina wangin mi padik takte hi chuan tong thla mai lo chang kan nei thin zok ani in pasal tha chau na chu kan changam lutuka parbo khuate hian chau chikimin kan chau chewa tlom zo ka tan hi kan thiam hau lo bok i pasal tharon nang khan
fiar puiluya khoni ai o te chu kanin machon nge yang intan lama nai zoka thingluang zo tur le amun ma tura nangnin kut lo tha kang cheu mi pafa te chu hle po kan in hlepral thak mayang chu atilet ve tangat maya pianga athufel man or tia mual phei pasal thadar no ka chumeng sen room chungaron in lek phekin akut zungchalin pianga chu ako ko va nang chui huayom hle mai isilai ko phir nei kha enga kangai ther te love thingluang zo hun nga kherpo angai chuang emni nangnen khan lal muala hian bul chu kan han tran don emni tin pianga chu apan tamaya pianga la chuan hlau hau lovin chu pasal thamita tak chuan a en kalmaya khai chu mual phei nu thloi si hip te rau chu iwa huayom vemole ingam ngam ka ngama I chau ka chau khoi muna po nang ma chon che hi chu ka chak thak zak reng ti riang che imong tama khan kalapet sakang che tile mual phei pasal thapan chu arul ve a pathloi kwa akhik suk lain pasal thadar no ka ero athin so chu azual kher mai lalin moi tu ta chu anding rual suawa lalin suat laya mai in silo chau pasal tha pani in din sil ta chu chelin an pot thena lalngun thiawa point okisang ang reng takhian in thladul ro tun hiral chem choi hun ala nilove thingluang chunga in buaina chin la ching fel don nia leido palai lu lak chu wani mu lo na anti kha ka pasal tha te po in beng dai ula nakina tan khek ro kan thutlung na chiang to lal in ro rel na po kan zove parbo lam point min trin san ula ka khua hian in la cham don ani point in nun in hlutani ngai chuan buaina dang siam hau suang cheu atia lalmeu chutia a in rol ta ka chuan pasal tha te po anin thla dula parbo lam palai te po in ngoi rengin lal in chu an chu san zui ta ani lalin lama boruak tang ruang reng tak a chu awang le mual phei lal le rorel na trom puitu te thu her pui danin azir lo awangin uparo kola point cham khomuan chu thil ti chia angai lova boruak thalo zok le antan him tok lo thil thleng pal thei reng ani awangin an thlen in lama zanria pur takin an bara chafun lian tok tak pathum fun suakin chumizan la chuan mual phei khuwa chu an chu asan le ta nga la an thu hon chulal zaliana chuan engtin nge alo don sonang ti te don sungin kholaman pan zela an phei khai chu azang te chiam lo hlomani pianga chuan an boruak chu ti zang khai deuh angai ani ti hria in amma chia ora kalbutlau tlau chu amel vunga ora mual phei pasal tha te kha I hlau vi wangkati an mel reng kha cheloma sa sok po an dol khopin karing ati zawa ora chuding mevin aron in hertual truala lalin ka kai velo awangin an pasal tharu changlam to zahunga anti chi kha ka mu ve a khovel hi thurati melin aner tlok ringot maya kamachon huna anar bong lutuk kha ka po sei sakang anar kuale asilai kuwa kha ain tia tok velin ka sia halo tia uparo kolale pathloi kuwa chu anlo nui kura ora calcium le tur chuan thingzung filor palin mong tam lang reng chuan a han tlu zui tale ngala a thian te chu insum theilovin anlo nui hok loma chuta pathloi kuwa chuan ora imong tam chu hlumbel rapare phrep to angle mai pasi te po tro ura ka hria chu le a han ti zuya uparo kola po adul dom mevin anuya ora la angoi le mai du bik lova tho chuakin a mei cher ek chu a hol thlasut suta ama om chuang lo boka kan piang chezo kamong khasin mutlak lo chu perteang tak hi athap therfuk maya anu puile afa te so zum le hriam karale rengan ne a han ti zui vele a kalle mai zai rel theilovin chulai hmuna chuan chol khomuang in vai belte an lakai tangot loma parbole mual phei in kara azan hanriana tur khuwa aom lo awangin chumi zan churam palai lenga hun an manga atu kolen rualin an che chuak le a
Cholawa malampan zelin thim hlimbak chekai huna parbo khua chudam takin anin palthleng leta ani uparo kolana phut angin zanrei khamvele mundanga peng koi lovin pathloi kuale anaw te chuan lalinan kai zui le a khokhat mi poimo rual chinte an kim thep thop lain uparo kola chuan an lam kalna chin chu ahan soita char chara mual pheilamin an thil phut te hlan an tum lo thu le tuna tangani somral nuwa fier puilui kuang thingluang do chunga khoni ai o te hriam choya in machon ni se tia mual phei pasal thaten an chona thu le chu chona chu pom lo theilo an ni thu te chu ahan soita a uparo kola athut fel nuwa an han ngoi tlang ren rona chuta lalzaliana chuan a o nok ahan thian veng masate te a kan palai te thuron zak ze ho chu lukol nam thuk ang chora chiang ani e chona kan donga engtin nge kan chan le don le atita a valupa bong ranga churon ding chuak awa lalin moi tu te amel kual nuwa lalpa athiam lo jok anni to nu mana chutia thingluang zo turamin han chau zui le ze chu kalaya na kher mai an duanga thu kalpui kher po tulin ka hello anni a in silai fungla kan nga dai zoka irun thut mai tengu kan simi bar thayang chu ti in bung ang reng takin akamatha ani hi chu lusei mi padik tak le durum tak mai hiania amit king adelta ka wangaram tuileilo ani nu po hian aril rukhau tak mai hi adol ngai chuang reng lova rigrep rep mai hi anuam ti zong alani rengani valupa bongranga athut nuwa pathloi ku chu aloding vea dam tapin lalpa athalamin min huak se tiaril ru puin thazaya indorin kan thil phut te po ron hon ngai kan du view lain heti zong hian thil ain herta sia kan valupa huaisen thin urna kha a omin arot nang khan kalponi ila kan thiam lo na om hau lawang amai ro chu an chona ang taka thil kalpui kha tha katia so chikimin kan chawani ti lan tir ngei tha katia ni thingluang chunga chuan kei kalon masaberang alo ti ve khawa he pathloi nun moi parbo mi puitengai na tron hi pauang thei tak le mi puite hlimna thlen tu ber nima se hetiang huna hi chuan phothira odik tak chua thin le tlom zo ka chandu ngai lo ania hun kal towa khodang lal telaka an lalin duap akai le thin po helru em thin tu khani tuna chuan engkima mahruai tu rin tlak pianga an nei ta boka parbo khuate chon lekhi akhau tak zet toni an soi ho nak nuwa ngoi renga thu pianga chu angai dan te soi ve turin an han phuta pianga point phothira odik tak chuin ke chuana tira tangin mual pheilam chona kha pomin karil ru ka siam fel vet toni ka ma dinga piang chu luzuar an ni dona thina sarina zam nan zelang parbo mi kol te hi khodang pasal tha satliate laka tlumai mai tur tuma kanom lo fier puilui ruama ne na hlado kan sam ngei don ti hi ka vai bel thukin ka chianga ka theye ka huaye ka ti na ni lovin ka thok trek chung chu tu ma lungai su ati chang takhal khala tui hun nalama leise tu ta thu ora point a ha changa thial ri rapa thingluanga chuan che theilovin min phur bet ula mual pheilam pani chu kala sa thla thei thawang anni kher ma chon tur chuan tho phan ka nei lovang alo ti ve bula chuta lal zaliana po chuan zang khai ang reng takhian ole kanon lama chiang e engpo ni se kan thu a chiang tapoka zolbuk lama valu pale pasal thaten thingluang zo ding om turmi lo thlang ula nikua emo in buat saina hun kan la nei a hian ngor takin kan pasal tha pianga hovin in ralde lo zero se pasal tha te in machon ni tur alo thlen tika po kan mual pheilam hian fin rol chu in ruam man na dang an siam thut theya khongak tur tlangwal so memo in dain midang zong chuan fier puilui lam kan panang
adik zok kan ni awangin chunga puwana le khuanu po kan lama antang nge yang ti in lalin rorel na chu akhar felta mual phei lama palaya kalte thuron hon le lalin rorel thu chuak chuan karlova parbo khuwa chu akha thuaya tu te hinge parbo khota na nun thapa thingluang chunga ding tur chuni ta ang ti in anin zot ru supa nun na chana atlom zo ka tang thei an ni ve thoti an in hriat wangin mitam tak lung chu azing hle a chebera thleng thei ti don chungin me chetam tak phei chu khumlai zola an hui pap mai ani lalin thu chuak angin pathloi kwa pianga le valu pa te chu melma ma chona thingluang chunga ding tur chungchanga an in ron khoma thutluk na an siam fel nuwa tlangwal le pawalai te chu zolbu kan ko khoma an hoi zong tur an hriat ruk thup to awangin parbo khozolbuk moi tu mi pafa te chu an tang ru treu to hlomani valu pa ko achumeng senram chungin aron ding chuaka zolbuk moi tu te amel kwal dan nuwa thruai hlum te chiam lovin thu a soi zuya khaile kan khotlang in boruak kan tong mek le zan ina kan in ko khom chan po hi tlang kama in lo hriat ruk vek to karing mual phei khuwa in kan ram min chu in min ne ka chumi thukal zela chuan fier puiluya thingluang zo in khoni te in machon atul ta kan lalin mo phurna min pek angin kho ai o thingluang zo tur than chungchanga valu pa te le pasal tha te in ron khomin ngun takin kan ngai tua zanina hian than chua te ming kapuang don ani mi puiril ru athu mun lo fowa khodang pasal tha te ma chon tur than chungchanga po hian ngai dan dang nei po in om mai thei tun truma ero kan thutluk na hi kan pom tlan theu kan be se ani ti in than chua te ming chu a han soita valu pa pathum ko a chung chua ka le bongranga te ba ka pathloi kwa pianga room thanga le tlia ka te chu than chua an ni thu chu apuang talo lava tangwal te zinga boruak thalo a thlen pal hlau takin valu pa chung chua ka chu ading chun zom vele ngal zata ole thingluang zo ding tur te chu kan han rel felta than chua te le than lo te hi kan poimo dan ain ang vek ti hriat turani parbo khomalam hun hi mi pafa te kuta ain ngata engthil nge kan ton chho zel don kan hriat lo awangin tuna than velo te hi nakina chuan in din ve thung po ala trulang kan zinga hian huai bik le thei bik kan om chuang lova parbo khuwa le kan ram wal veng him tura kan poimo na hi arpui mei ang maya in chen tlang ania min ne ka min zuam tu ta chuan an phu tok rul let na an muzel don ani ti ina han pawa tlangwal teril rutot le thaza boxi chu an a hul to maya parbo khozol buk thom chu a thamep mep kher mai tlangwal te thoma re de unua piang chezo ka chu ron ding chuaka rol chak thazat mai churing taka chuin lo ngo in min lo beng khon lok teu tun truma hian kong tin renga kan ma hruai tu kan valu pa te hi kan ol ngai tu rani chu thil ni phung dik tak tur po niang ke hi valu pa ko ai kadingang karal chem kata hriam vek to bang thei kanilo ati leng maya chuta upa fapa ko la po chu aron ding chuaka pum veng pianga thu soi kha ka thlope ke hi valu pa bongrang a in kading don nar chi kanilovang tinaron aw vele ta ora po midangin andin khalmai hlavin man mo lutukin aron ding chuak vea apuan tlang hnuailam rabbet palin apuan venchu atho sandai maya ani so sang to le man mo to chuan hrecang to heklo le ke hi valu pa chung chuaka ai ka ding ve bokang wal phei pasal tha ti vel mai ka hlau ther telo tunga min hial om cheu ka sat sok mayang cheu ati lai chuan tlangwal te chu an lo nui hlua mei pui enga atak sa hnuailam la chu alang chiang hle mai sia chuta valu pa bongranga chuan ring lo hian ora hanin veng tha thuero iro hlu khanau panghoin anron muhlau dange ti ina lo awa ora po in bi vuta
ati ngai na revak lo le phur velak lo to bok si chuan ka dep khat po hi na nia ati tangota pathloi ku anui zalu tuk chu a khela benga alam vir chui chuya tlangwal ten ron ding zui supa kan valu pa te hi an ol turani keinan ai ka ong anol du lo ani chun ka pe mang ti in anon au buai ta nuai maya valu pa te po ti ngai na helovin an in ena an hoi ruai ringot mai mun ral tri le thi na ruwa ma po tlangwal ten an ai o anin huam tak zia amu in valu pa ko chuan amit tuya khap nam saka chutiang thila thlen theina chan le tlangwal te thin lunga huai sen na tu pem pasal tha pianga chu amel wanga he khotan hiani valu em par bo kho chan tura chung luai khuan uruat iningat mai tina ma hriat tok lekina phun sapa chun zom le zel tur